get to know me. I'm so busy. I don't even have time for myself. Yes. Don't worry. When we see, we'll talk. Amen, oh, big woman. Hey, amen. Look, I'm one of those hardworking girls that live in a very expensive apartment in the city. Okay. Excuse me. Excuse me. Can I get in? Auntie, abeg, enter inside your car, joor. Ah, you see say I dey make up, please. Yes. Ah, ah, now. Excuse me. There's no way I could get inside the car. You are kneeling on my car. Look, let me call you back. Let me call you back. Abeg, enter inside this your carton motor. What is it? Didn't you see I was on call? Why are you obstructing my call? What's your problem? Are you blind? Is something wrong with you? Is this how you talk to strangers, or you lost manners? I don't understand. Are you the one to tell me how to talk to anybody? Who are you? Eh? Because of this your cheap car? Eh? You think I'm happy you obstructed a very important call worth millions of naira because you want to enter this your 400,000 naira car? I don't understand you. Which kind of nonsense be this one now? Why you gonna yarn anyhow? Do you have any car? Like, do you have any car parked here? Because I'm sure you don't have any. People like you just brag when they have little. You don't have anything. Are you serious? I'm sure you don't have any. People like you, you just brag. Look, let me tell you. I have a whole lot of cars. The least of my car is a Lexus Jeep. In fact, look, the cars I have, this your car, I think it's times 100 better than this your carton car. So don't talk to me like that. Do you understand me? I can see. You're just faking it. I get. You don't have any. Don't worry. I'll do you a giveaway when I'm done with this. You must be very stupid. You are sick in the head. Yes, you're very stupid. Don't worry, I'll just give a gift. Hey, do you think I'm one of those girls that live fake life like you? I do not live fake life, madam. I am a realist. So mind the way you talk to me, please. That's your own cup of tea. I don't drink tea, I do champagne. Excuse me. You don't drink it. Where are you going to? Where do you think you are going to? Stay back, let me finish you. I don't blame you. I blame my driver. If not for my driver, you think say you go talk to me like that? Nonsense. Abeg park this your carton motor comot for here. And I be the first person to drive a rubbish car. Hello, darling. Yes. I'm good. I'm good. Yes, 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 yes. Oh, okay. No, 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 no. Never mind. Never mind. Never mind. This angel, how you doing? What's the problem? I saw you, you know, bantering with a lady. Hope you're fine. Oga, learn to mind your business. Learn to mind your business. You saw me bantering, and so? What is your business? No, I just came. Oh, and you just came to do what? Abeg park well, joor. All this, see, see, be like, wetin I no know. You just came to. I only came to just give a helping hand to you. I didn't. Why are you so upset? Like, girls of these days. Ah, God, look at you barking like a chihuahua. What kind of pepper body is this one? Look at it. Let me just be checking it. Make sure you turn it to up. Turn this one, eh? Always make sure you turn it at intervals. Sorry, Oyibo. Oh yeah, make sure you turn it at intervals, eh? Be careful o. I am. Ah ah. Tracy, Tracy. Ah, babe, what's up now? This one you no answer my greet. Wetin happen? Ah ah. Na one idiot o. Wan insult my full life because say I lean for her carton motor. Can you imagine? I don't understand. Ah, I was just there, oh, having a good conversation on the phone. She just came in and started insulting me that why will I lean my body on her car? That her cheap car. Oh. Now she's gonna insult my full life. Tracy. Can you imagine? Tracy, calm down. Come on. It's not her fault and it's not yours either. Some people do not like anyone leaning on their car. It irritates them or something. I don't know. I don't understand. I don't blame her. I don't blame her. Na me carry myself, put my body, lean for her car. I no blame am at all. Tracy, come on, let it slide. Me ba, I no send that idiot o, because as far as I'm concerned, she's a nobody. You need to see the way her head was swelling up when I told her that I have different kind of cars. And the least of my car is Lexus. Lexus Jeep. Ah, nah. You dey laugh? Dey there dey laugh now. Tracy! But you and I know that's a lie. Eh, now. Me and you know say na lie, na normal packaging. Next time when she go see me, she go respect me. Next time, okay, what, next time she go see you, right? Eh, yes, ma'am. What if she sees you next time in your Legacy Benz instead, Madam Liar? Abeg, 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 abeg. That one no concern me o. It's none of my business. Na packaging all of us dey package now. You know whether that car wey she carry na borrow post. If you see say she sef dey borrow now. Everybody dey borrow. When it does a cup of tea, come on. Anyway, in your rush to the supermarket, you forgot your keys. Abeg, carry my key give me, joor. Mercy, abeg. Please give me the key that she forgot. See this girl. Bring my key, bring my key fast. How you go focus? You no fit focus ever. I need like, carry give me. I need three plantain. Give me three plantain for there. Give you wetin? Eh, na. Give you wetin? Because say na you get the business. No be only give me three. Eh, yeah, yeah, yeah. I no understand. No, no, no. Na you get the business now. No, carry everything dey go house. Eh, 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 eh. You no even ask for one, you dey ask for three. You know say one plantain no go satisfy me. You be criminal. Abeg, carry three give me. No, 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 no. Na one I go give you, you go pay for two. I don hear you, madam. Na one I dey give you. You too stingy. Na one I dey give you. Eh, you too stingy. Bring your money. Carry plantain give me, make I chop it. You be thief o. You dey call me thief. Say three. Babe, you get mind o. Bring your money for two, bring your money. Mercy, oya, come, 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 make way. Anything wey I get, I'll give you. See am. See you. Na me you go dey fight. Abeg, bring the bole. Na dem go beat you well well. See your head. You eh? You eh? If not for say you be my friend eh? If not for say you be my friend eh? I for don treat your fuck up. Abeg, carry your matter go corner. Abeg, give me three bole joor. Yes. My girl. Yes. My girl. You sef, eh? You just dey Abuja dey enjoy. To come back, not even dey hungry. So, you're sure you're coming next tomorrow? Okay, oh, no wahala. Please, when coming, don't forget to get me lots of goodies. It's very important. As a baby girl. Kai, my girl, I don miss you die, no be lie. Oh, my girl, before I forget, how is your seminar going? Oh, okay, that's fine. Please, Beauty, we'll talk again. Please, just make sure you come next tomorrow. Okay, my girl. Bye. Oh. You, what are you driving? Are you the owner of this car? Can you drive? Did you go to driving school? Are you being serious right now? Did you see that this is not your lane? I was trying to pass here. You were going to pass. Now, what are you driving? Don't you have eyes? Are you not seeing? Are you blind? This mad person. What do you mean, who's this mad person? You are the mad person here. Are you stupid? Take this thing away from here. Now, if you ever talk to my driver like that, I go slap you. You know, my driver. Yes. Yes, don't you know this is my driver? Tell your driver to take this thing out of my front because you're very stupid. You are mad. Come on, get out. You are the lunatic here. I go put my hand for your face. Nonsense. You are lucky this is my driver. I for show you who I be. See, look at you. Look at this local crazy lunatic. That's enough. Take it. Oh, Beauty. Welcome. Thank you. When did you come in? Ah, actually came in like an hour ago. Oh my goodness. You're welcome. I wasn't really expecting you today. Remember you said tomorrow. I know. But I couldn't stay for the party. And I had something to do in the office tomorrow. So I had to come. It's fine. So, how was your trip? Yeah, it was okay. Just fine. And how are you? How was work today? My dear, I'm fine, no, nothing serious. I'm just that you came unannounced. I would have just, you know. Well, I'm here. Yeah. Goodness. Oh. Queen, guess who I saw today? You tell me. I don't know. Guess now. Just tell me, do I look like a monitoring spirit? Okay. Wendy. Wendy? Wendy now. The one that stayed in our room. The one I brought into the room. Remember? The smart, intelligent Wendy girl. Thank you. That we helped. I tell you. Oh my God. I saw her on my way coming back today. I admire that girl so much. Me too. Wow. So, did you get her number? After our conversation, she had to give me her number and she promised to call. Oh, I can't wait to see her. I really want to see her. I guess she's one of the biggest girls in town now. She must be in money. For sure. You needed to see her. I was wow. Their brain. Hey! That girl's brain is smoking hot. I really can't understand where she got that brain from. See how she was looking so good today. I was like, wow, Wendy, is this you? That's a good news, actually. After our conversation, I had a bad day. Wow, what happened? I met this crazy, stupid driver that drove into my way. And we just got stuck there. Okay, I asked him to go back. The guy refused though, and just came out and started misbehaving. You needed to see the show he pulled out there. As if that was not enough, the madam came down, the owner of the car. That one started shouting, embarrassing herself in public. My girl, I hope you gave it back to them. Back to back, like as e dey hot. Of course I did. You know, trust me. She's lucky. She dey mad. She's lucky I was not there. Else. I know. But anyway, it just got to a point. I just wanted to just let everything be and allow her to keep fooling herself. That's good. Me, I can't do that anyway. Ah, I'm tired. I need to freshen up. I'll join you shortly. All right, that's fine. Welcome. Oh yeah. Oh yeah. Ah, goodness, Queen. Did you have to take it? Of course, you can just get one. I just came in. That's true. Come on. Wait. Be nice. Okay. That's enough. It's nice, baby. I've missed you. Okay. Oh, we have a lot of things. Go freshen up. You stink. Lord. Wow. Tracy, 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 you will always be Tracy. I swear. Eh? Tracy, wait, wait, wait. What was the need for all this drama? You asked me, I'll say there's no need. You should have just ignored her. That's it. Simple. Eh, I don't understand. Which one I would have just ignored her? For what now? Person no go fit just come use me shine. It's not dey possible now. When I told her that Morris was my driver, she believed now. You're supposed to know my package now. Tracy, you told her that the owner of the car was your driver. Uh-huh. Of course I did. I told her Morris was my driver. And you could, ha, you need to see the expression on her face. You shouldn't have done that now. Haba. I don't understand you. Which one is I shouldn't have done that? Eh? No, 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 babe, no start this kind thing, no. Look, you say you want tell me something. Yeah, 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 tell me at the end. Give me gist now. You say you want discuss something with me. I met one of my friends today. Tracy, I was ashamed of myself. Why? Back in the university, I was the most brilliant girl in class. Everyone wanted to be me. You know, I always helped them out with their assignments. I solved a lot of their problems, and I got so many awards in school. I won so many awards, went to so many competitions and everything. We've all graduated. Everyone has gone their way, separate ways. Well, normal life. So why were you ashamed? Tracy. The person I saw today, I'm not saying it to insult her, but she used to be one of the most dullest in our class. Are you serious? Tracy, this lady is rich. She works as an operational manager for one of these big firms here in this city. By now, I'm supposed to be more than this, because here I am still selling bole. She then proceeded to ask me where I'd parked my car. And for the very first time, Tracy, I had to lie. I told her that I was just standing and waiting for a friend who took my car. So it was stupid. I just made up an excuse of the car being taken someplace else and everything. And I was waiting for the person to come back. Ah, Tracy. Are you mocking me? No, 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 no. I'm just imagining myself in your shoes. Like, I don't get it. Ah. I mean, if I was the one, you supposed to know me now. Normal package. I go package myself well. Eh? Ha! I say I go package well, say all of them go respect me. She go respect me. You sef, you too dey dull. I understand you. Eh? Tracy, with everything that has happened, I made up my mind. See this runs thing you've been telling me about? I'm interested because I cannot continue like this now. I can't. How long will I say, but where this bole business? How long? I've made up my mind. I want to do it. Hey, that's my girl, Wendy. Welcome to the club. Look, you have to go and get prepared because tomorrow I'm gonna teach you some, you know, things ahead of the next groove. No go dull o. So you get to prepare well. So I go, you know, wear my shoes because I was not. No, let me rush to the shade and join the Mercy there. Okay, eh? All right. All right, later. Thank you. Okay, darling. Tomorrow, eh? Yes, dear. Bye. Look, babe, you you need to change your pattern of movement, especially when you're in the club or in any of these functions. Shey you see all these models wey dey TV? You see the way they package yourself. I know, I know, I know. Yeah, I know that one. Yeah, I know, I know. That one no be problem. Ah, na leave am for me. Really? Ah ah, no be me again. Okay, so I want make you catwalk now. Eh, now? Like this, like this, so. Eh, now. Oh yeah, I don do am. Oh yeah. I sabi am na, I sabi am. You don do am, na your spirit do am. I say make you catwalk, like move from here to this place. Ma give you chance, catwalk. Okay. Here like this. Come enter. Enter there. Oh, okay, that one no be wahala. Okay. Wait, wait, wetin you think say you dey do? Which kind catwalking be this one now? Eh? Na normal. Wait, which normal catwalk? You dey catwalk, abi you dey buffalo walk? This one na buffalo walk na you dey do so. Don't do, make I do am again now. You know, like, since you don't like this one, make I do another one. Do another one, let me see. Okay, like the one on TV, abi? Eh, yes. Okay. Hey, Wendy, Wendy, wait, wait. What is this? Catwalking. This one no be catwalking. This one na gorilla walking. Abi na epilepsy walking. I no understand. Okay, oya, do na make I see na. Ah, which one be say wetin person no know no dey kill am. Do am. Do am. Okay. First of all, you just have to smile. Give a sexy smile. Eh? Before you start catwalking, do like this. You stand straight, you chin up, don't hunch your back, and then you move like this. You go like this, go like this. Eh? Okay. Okay. Hey. Hey, now. Oh, yeah, try again. Okay. Do now. Na now you learn am. Eh. Yes, now. Ah, I thought you say I'm camel walking or monkey walking. You're a very fast. Hi, thank you. I get this one. Oh yeah, what next? What next? You know how we dey do am, eh? If you see all these men dem, you get to smile. A very sexy smile. Okay. Look, whether you like the man or you no like am, if no, in fact, just smile because wetin our major focus na the money we dey find. Yes, so, yes, I know. No go give all those your old mama smile. So you smile, give a romantic smile. Oh yeah, smile, make I see. Smile. Which kind you don do? Which kind smile be that one now? Wetin you dey smile? Okay, look, look, look. Just wait, ma show you something. Just look me like say, okay, wait, mo do another one. Just look me like say I be rich guy, like I get money. Eh? Give me that sexy smile. Sexy, yeah. Sexy smile. Oya, do am, do am, do am. Wetin be this now? Ah, which kind laugh be this one? Abi which kind smile be this one? Oya, do am. Okay, see, see, if I dey with rich guys now, eh? How you go take do am? Do am. Ma show you. If I dey with rich guys, eh? That's like this. You dey see am so? No be that one wey you go dey open your teeth, your 72 teeth. See how you fine as you do this one now. Me, hey, I don suffer. If I no dey do again. Na me you dey say, see as I, no, no, never reach like that, never. Training is over because that fever wey dey worry you don start again. Na so they say do teacher work. Come now. Which teacher work? You dey, na you be my teacher right now. Chinese people go say sensei. Na you go dey say that smile fits me, abi? Okay, no problem. No vex now. They no fit joke with you again. I'm just joking. Hey, hey, everything is fake. The life is a game. Oh, na jaja. Yes, no be like say I no dey hear wetin you dey talk. But see, the last time wey I give you motor, you no balance me. Ah, before you go strike anything, you go first pay me for the other one. Ah, you no even know the stress wey I dey go through to make other people motor available for you to use. I be think say the days for me, yeah, dem say make you pay money, no go. But I tell you say I go pay your money now. I tell you say I no pay. I told you I was going to give you your money. Why are you sounding like this now? I just told you, give me some time. I will give you your money. Eh? Na that some time wey you dey talk. First of all, say make I give you 3 days. Make I give you 1 week. E enter 1 month. Up till now, sef, you never even give me the money. Abeg, no vex. Abeg. I use God take beg you, no vex. Abeg. I dey get family issues o. Eh? Recently, my mama sick. She no well. Everything just tire me. My younger brother with my two younger sister, I get to pay their school fees. Eh? No be only me dey na, na me be the first pikin. So I get to dey run matter. The bills too much for my head. We be six for family. E no easy for me. I dey pay, okay, some dey university, the other ones dey secondary school. Na me dey run everything. Just pity me now, abeg. The bills are just too much for me. I dey frustrated. No be say I no dey make money o. I make a lot of money. But you know how e dey be na family matter. The other day, my papa roof comot where my mama, my siblings dey stay. Na me still sort am out. You know, no be say I no dey make money o. I dey make serious bag, dey make money. But you know say family matter na, the expenses is just too much for me. Please, Victor, abeg na. I don forgive you. I don forgive you for that one. You go forget about the old one. But this new one, before we go start, na cash o, and you go give me full money o. Go give me full money before I give you motor. Victor, I no go fail you for this one. Trust me, I swear to God, I no fail you. Eh. You no know me again. Say I no go fail you. And this one, you go give me money. Ah, why you dey talk like say you no know me again? You no know say na Tracy dey talk to you now. You know say na me dey run the town. Na me dey, ah, na wa for you. I be sabi girl na. Na wa you. I know say you be sabi girl. And remember wetin I tell you. If the owner catch you, make you coordinate yourself o. Don package yourself o. Make you no go put me for trouble. You suppose know me by now na. Na me dey package everything na. Nothing dey happen. Nothing dey happen. You na my guy na. Na you dey run things for me na. I know say you be sabi girl, but in case the owner see you, make you arrange yourself. Na wa for you, Victor. You no know me again, Tracy. Ha, you no know say I be sabi girl. Na me dey run this town na. Na wa for you. No worry, I no go ever fail you. Thank you, thank you. Hey, my guy. Ah, see, once you don need am, just put me on. You no get problem. You no get problem. No worry. We'll see later now. You na my guy. No shortcut in life. Make you take 'em jeje. Living a borrowed life. Nothing is real about these girls. Hey, they keep living a fake life, fake life, fake life, fake life. Nothing is real, oh. Nothing is real. Nothing is real, oh. Nothing is real. They keep living a fake life, fake life, fake life. Nothing is real, oh. Nothing is real. The more you look, the less you see. Hey, hey, everything is fake. The life is a game. Oh, na jaja, they want to make you believe they are high class chicks. They are high class. Hi. Hello. I was wondering what you're standing here, I mean, under this hot sun. Is there any problem? Of course not. It's just that I was driving by and then I saw this beautiful angel. I just couldn't help but stop to know why you're standing under this hot sun. Well, I'm waiting for someone. Someone? Someone. Well, that someone isn't that nice to have left you under this hot sun. So, can we go somewhere, you know, somewhere quiet, cold, reserved, eat, talk, and then... Wait, you don't even know me. Why would you want to go anywhere with me? I mean, I can help. You're such a beautiful angel. I mean, driving past, seeing you under this hot sun, I just couldn't take it. My heart could not take it. Can we drive somewhere, beautiful angel? You don't even know if I'm a ghost. A ghost? How did you know that I like ghosts? I love ghosts, all right? If you're a ghost, I would even be more happy. So, can we go somewhere nice? I like to sit and talk with a ghost. Young man, young man, please. I am not interested in whatever you have to offer, so please leave. Thank you. All right, can we just help each other, go straight to the point? How much is it gonna cost me to possess all these possessions? There's no land or house here. What exactly are you possessing? There's a beautiful angel here, better still a ghost. Beautiful ghost. How much will it take me to take this beautiful ghost to one beautiful hotel and we have some beautiful things together? How much? Go straight to the point. Just tell me. Are you... I think you're under the influence of something. I don't get it. You... Influence of your beauty, perhaps. Please, I don't want to insult you. Don't insult me either, so please leave. All right. How much? Are you mad? What is wrong with you? No, you need to see a doctor. Obviously, there's something wrong with your head. Please leave me alone. What's this now? I'm waiting for someone. Ah! That someone is the most wicked human being in this world to have left such beautiful angel, but that's still a ghost under the sun. Change your mind, sweetheart. How much? Okay. All right, I hope you change your mind before I start my car. Seeing a beautiful ghost under this hot sun isn't something too nice, all right? Just change your mind. I mean, there's nothing there. Girls do it every day. I mean, that's why you're standing there. You stop acting like you don't have anything, all right? Let me bless you. Let me come into your life, make some reasonable impact in your life. It's very simple. Change your mind? Leave! What is this? Change your mind? Beautiful angel? Ghost? Are you being stupid or something? I said leave! Leave! Ah, what's this? Leave! Why is it about your anger? Huh? You get more beautiful when you get angry. Please, get more angry. Seems like I like you when you're angry. You look beautiful. Change your mind? How much? Name your price. Will you leave this place? What's wrong with you? Leave! Very beautiful. Do it again. Change your mind. Nothing is real. These are girls who can pay their bills and keep living. Babe, I want to get something at the mall, all right? I'll be back. Sorry. Help me get my cream, eh? Don't worry, I'll transfer the money to you. No wahala. Just double the money. Why? Because I gats buy fuel. I go buy fuel now, abi? Hey. You no dey shame? Can you even hear yourself talk? Big girl like you, with three big saloon for this city. See wetin dey come out for your mouth. Abeg, buy me wetin I say make you buy me. I don hear. If I stand here today, this matter no go end. You go talk, carry me loss. Dey go. Eh? Yeah. Baby girl. Babes, have you heard from Wendy? I've not. Oh. She has not called. Maybe she's the busy type now. You see, it would have been best if you had collected her number. I know. But it didn't occur to me. It's fine. Let me go. Yeah. Probably she'll call. Have a nice day. Yeah. Don't forget my cream, oh, please. Send the money. Crazy girl. Nothing is real, oh, it's real. Nothing is real, oh, it's real. They keep living a fake life, fake life, fake life. Nothing is real, oh, it's real. The more you look, the less you see. too. What happened to your car? I don't know. It stopped. So what's wrong with the car? I don't know. As I was driving, it was jerking kind of and totally stopped. Please hold this for me. Go and start the car. Okay. Thank you so much. Can I? Thank you. Thank you. Hi, I am Koino. What's your name? My name is Morris. Okay, do you live around? Mm-hmm. Not quite close, but you know, somewhere within the vicinity. Okay. How about you? You stay around? Yes, yes. Oh, just Just a stone throw. Okay. Okay. Thank you. It's all right. It's, can I have your number? Oh, yes. Here. All right. I hope I can call you anytime. Anytime. I don't know about that, but you can call me. All right. Take care. Thank you. Yeah. Bye. Oh. Oh. You must be a church guy, you know? Oh, the fact that I'm taking stuff doesn't necessarily mean that I have to be a church guy. I mean, it's some personal thing. That's fine. Yeah. You're welcome. Yeah. Okay, that's fine. Oh, well, I can see you have a guest, Queen. Oh, yes. Morris meets Beauty, Beauty meets Morris. Where did you meet this guy from? Do you know him? Yes. This is the driver I told you that embarrassed me with his madam the other day I was coming back from travel. He's the one. Really? You need to see how arrogant this so-called driver was towards me that day. You must be mistaking me for someone else. I'm not a driver. But that was what your madam said. Well, I think something went wrong on that day, and that's what she chose to tell you because of reasons best known to her. But I'm not a driver. The car in question is my car. Oh, that means she's your girlfriend and you denied it. Like I said, we had a bad day, and I guess aggression was just wrongfully transferred. Ah. That girl is something else. That's my cousin. Just in case you get to know. All right. I've forgiven you. I already let it slide. Okay, Queen. I'll let you Entertain your guest. I'll be inside. All right then. I am sorry about that. I know you weren't expecting me. Oh, it's all right. It's one of those things. I mean, the most important thing is, has she forgiven me? Yes, she has. Beauty, my friend, is not always like this. If she says she's forgiving you, then you're forgiven. All right. Well, that's okay. I must say you have a very lovely place here. Thank you. I like my taste. Luxury. So, if we, oh, okay. Everything is fake, the life is a game. All na jaja, they want to make you believe they are high class chicks. They are high class. Nothing is real. These are girls who can pay their bills. Keep living a borrowed life. Nothing is real about these girls. Hey, they keep living Babe, how far now? Wetin dey happen now? Why you no call me now? You just comot for the party like that. Eh? After you and that guy just run matters, you no even tell me say you don go house. Why you no call me? I've been trying your number. Your number wasn't reachable. It wasn't going. Eh, how far now? How the parole now? How the guy take waka now? How una take waka? Ah, 100K. Is the guy that broke? Ah, no, no, you know my matter now. 200K sharply. Don't waste the time. Ah, no, no, no. If I dey do any parole, na 200 o. Yes o. All right, no wahala. At least you're safe. I just want to know how you're doing. Eh, yes, now. Babe, abeg, no wahala. I'm tired. We'll talk tomorrow, eh? All right, now. Take care. Enjoy. Bye. Hey, they keep living a fake life, fake life, fake life. Maybe you can, I can even take this. It's 300. 300. That's fine. Go and do this one for me, abeg. I dey come. This one dey come, no vex. Nothing is real, oh. The more you look, the less you see. Ah, auntie, auntie, where you dey go? Abeg, madam, do my own now. Leave am now. Do my own. Comot. Do my own. Do my own. Leave auntie. Do Come, come take your bole. Madam, oya now, oya now. Sorry, sorry, bros, no vex. Sorry. Yeah, yeah. Hey, so is this? Yes, this one. Is this one that you want? Yes, this one. You put this one. Put this one. Yes, you put the other one too. Which other one? The other one. Madam, this, how much? Oh, sorry. Put this one. Hey, hey, wait now. Why you dey run now? Eh? See that girl so? Eh. She was one of the roommates I told you about. Hey, I was wondering why you were running as if you're owing someone. I don't understand you. Are you sure she did not see us? Ah, no, I'm not sure. We were smart enough to run away now. She did not see us. I hope so. I hope so sincerely. Ah, that girl sef, eh, I don't even understand that babe o. That girl just dey behave like monitoring spirit o. Eh? Tracy, Queen is a good person. Stop. Ah, it's not every time you make snide remarks, please. Please. No wahala. Ah, where they go? I wan rest small now. No go now. I no be you dey run from person. I wan catch my breath. Wetin happen? You too lazy. Na you drag me come. Thank God say na you. Now you don dey. No dey go now. Please. So, my girl, how is Edward? Hope you guys have been talking. He's fine. We actually spoke this morning. So, when is he coming back? No specific date. Oh. He said he's still busy. He has a lot to do. So he doesn't know when he's coming yet. I understand. I know you're missing him. I do miss him. Are you now missing him? I miss him. My girl. Yeah, I miss him now. But what can I do? I gotta wait. Yeah. What? Oh. Guess what, Queen? What is it? Do you know that my dad is just pressurizing me to settle down? I don't get it. Hey, I like that man. Your father, I like him. What? Beauty, why are you so wicked? As beautiful as you are, you don't want to give him a grandchild? Just give him a grandson. No, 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 no. No, wait. If you don't want to give him a son, you can as well give him a girl, the granddaughter. He will like you. Are you being serious right now? Are you serious? Mm-hmm. Please. Anyway, I've told him to calm down. I still have a lot to achieve. I don't want to get married and then depend on my husband. That's not what I want. I have a lot of things to achieve. You should calm down, please. You know, I totally understand you. You want to build your empire, refinery, your cement company, so you can cement your heart. You know? It's not funny. It is. Or you're trying to be funny. It is funny. You want to cement your heart. You don't want to fall in love. You don't want to give your father a grandchild or even give him twins, a set of twins. The man will be happy. As a wonderful friend that I am. Wait, don't make me choke, please, I beg. You should calm down. No choke. Ah, you should calm down. When I'm ready, we'll get it done. But for now, I got a lot to achieve, baby. Oh yeah, me too. That's not right. Running in. No, I'm not in a hurry. Yes, my girl. I saw someone that looks like Wendy today. Where did you see her? At a shade where I bought bole. Are you sure it was Wendy you saw, or you saw someone that looks like Wendy? I really don't know, but I saw someone that looks like Wendy with a girl. And they were running. It was as if they were trying to catch up with an appointment. So, looks like I saw. No, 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 no. It can't be Wendy. Bole. No. Wait. Are you sure you were not hungry when you saw her? Because I know how you can get when you're hungry. I was hungry when I saw them. Now you're talking. Which one is you saw Wendy selling bole? I was hungry, but that person looked like her. I don't think so. I don't think so. But you know, funny enough, bole used to be my favorite food though. That year. I used to love bole. With groundnut o, you don't just eat it alone. I know. You can't balance bole without groundnut now. The two goes. Hunger is a bastard. Tracy. Chima. I invited you here to complain about your friend. Chairman, hope she has not done anything wrong o. What's the problem, please? Well, there is a little problem. She's been avoiding my calls. Yes, the last time we met, I settled her very well. I gave her a huge sum of money. But now she's avoiding my calls. I don't know why. Ah, Chairman, I'm just hearing this o. But don't worry. I will talk to her to know what the problem is. Please. She's not doing this intentionally o. But at least she should have returned my calls or sent me a text message. I understand. Like I said, I'm going to talk to her. That's not a problem. And I'll talk to her and get back to you. Please do, because I'm really missing her. You know, the last time we were together, the experience was awesome. I mean, it was like I was in paradise, you know. So I want to have a repeat of that. Mr. Collins, you too like better thing. Don't worry. Yeah. Like I said, I will talk to her, know what the problem is, and get back to you. Please do. Do well to get back to me, okay? All right, sir. All right? Good. Meanwhile, you will send in your account number. I will motivate you with 50,000 naira. Hey! Hey! Chairman! Thank you, sir. You know me. Thank you. Swale for you. You know me. Sir, no wahala. Yes. I will talk to her. She's all yours. You don't get problem. Hey, hey, everything is fake. The life is a game. All na jeje, they want to make you believe they are high class chicks. They are high class. Nothing is real. These are girls who can pay. Hello, babe. Babe, how far? Where are you? Look, I spoke to Mr. Collins. He said he has been calling your line. Why you not picking now? Wey dey worry you now? Eh? Why you dey do like this now? I don't like this thing, no. I don't understand. Which one be which? Don't ask me that kind of question, no. Eh? Wait, wait, wait. I don't understand. You want to follow small, small boys? No, now wetin you want now? Babe, abeg, leave that level now. Leave that level now. See, na old men na dey pay pass. Na dem dey pay pass now. Eh. No, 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 I no go let you talk. Because Mr. Collins don dey call your line. Why are you not picking up your call? My dear, forget that matter. Forget am. Hmm? Na you wan call him wife? Eh, na you wan tell him wife? Look, dem know how dem dey package their parole. Ma just tell you now. And dem dey even more smarter than us. Eh, call am tomorrow. Call am tomorrow. Na big fish I carry give you. No go fall my hand. Which kind thing be that one? I no like this kind thing. See, this man, see, I know wetin I talk to convince this man make he take care of you. This man has money. He go give you money now. He go take care of you. Why you dey dull like this now? Abeg pick up him call. Or you rather call am. All right, no wahala. See, just call am tomorrow. Call am, hmm? And give me feedback. See, yes, no wahala. And see, no forget my commission. You know how we dey do am now. All right. No wahala. Call am, call am. Call him and get back to me. That's what I want. Do you understand? Ehen, I trust you. No go dull, no go dull for there o. Call am, call am. Once you call him, call me back. All right. Ah, na wa. This girl sef. Eh? Just dey dull anyhow. No shortcut in life. Hello, Maurice. Good evening. I'm fine. And you? I'm just about entering my car, heading home. Oh, she's fine. She's home. I hope there's no problem. Okay, you could just go ahead and tell me since we are discussing it. Okay, we can see tomorrow. I don't go around my salons every day. I have managers, so tomorrow will be okay. Yes, tomorrow is fine. All right. See you tomorrow then. And good night. Dad, please. Please, Dad, don't start, please. I still have a lot of things to achieve, Dad. I'm just not ready for marriage now. No, Dad, it's not like I'm lecturing you about marriage. But I'm not ready for it now. Yes. He's not back yet. Why do you want to see him? No, I have to know because he's definitely going to ask me what you want to see him for. So please tell me. I hope you're not going to bring up the marriage issue. It is my concern. Dad, please. All right. I'll talk to you later, Dad, please. I have an incoming call I need to take now. Goodness. Yes, hello? Yes. I'll see you soon. I'm on my way. Hey, hey, everything is fake. The life is a game. All na jaja, they want to make you believe they are high class chicks. They are high class. Nothing is real. These are girls who can pay their bills. Keep living a borrowed life. Nothing is real about these girls. Hey, they keep living. So it's a good one to start this. You know? You know, if people see you and I, they will think that we are dating. And they wouldn't know that you are my daughter. Oh my God. Oh, Dad. I hope this thing will shift. I know, right? You know, so it's good to have a beautiful girl as a daughter. You know? That's right. You know? And a handsome man. You know? Oh, yeah, give daddy. Give daddy. Oh, Daddy. Oh my God. Yeah. So, it's good to have a beautiful girl as a daughter. Thank you, Daddy. And it's good to have a handsome man as a father. Daddy. Hey, everything is fake. The life is a game. All na jaja, they want to make you believe they are high class chicks. They are high class. Nothing is real. These are girls who can pay their bills. Keep living a borrowed life. Nothing is real about these girls. Hey, they keep living a fake life, fake life, fake life, fake life. Nothing is real, oh. Nothing is real. Nothing is real, oh. Nothing is real. They keep living a fake life, fake life, fake life. Nothing is real, oh. Nothing is real. The more you look, the less you see. Nothing is real. I no understand. What are you doing with my friend's man? You for tell me say you be runs girl, na so we go understand. Na the money you say buy motor, I don see am finish na. Breeze don blow, fowl yansh don open. I dey ask you question, what are you doing with my friend's man? You no go fit talk? Say you dey look me like Dundee. See me see wahala o. Say you want to start your madness. Eh, I can see you want to start your madness. You will soon see madness because I caught you with a man that is old enough to be your father. Tracy! Eh? What kind of embarrassment is this? Why are you talking to my daughter like that? What's wrong with you? Wait, wait. Oga Collins, wetin you talk now? Daughter. Hey, God o. Wetin you talk now? Your daughter. Hey, Tracy, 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 your mouth go put you for trouble one day. Oga Collins, abeg, no vex. I didn't know she was your daughter o. So God who made me, hey, God, I'm sorry o. Hey, God, abeg o. Abeg, no vex. I'm sorry, sir. Dad, where do you know this annoying and insolent girl from? Where? Let's go. Dad? Let's go. Where is Morris? Where is Morris? You this boyfriend snatcher and a prostitute. Bring out Morris, man snatcher. Ow. Did you? I'll pretend I didn't hear what you just said. Wait a minute. Did you refer to me as a prostitute or to someone else here? Is anybody else here? It's like, you called me a prostitute. Did you just call me a prostitute? Yes, I referred to you as a prostitute because obviously you are a prostitute. What would you do? Tell me now, what will you do? Yes, the other day you insulted me and spoke to me rudely, but I overlooked you. And now for you to be with my man, it will not happen because girls like you are very good in snatching other women's man. Are you not? Look at her. I can see you are obviously running mad. But I won't stand here and banter words with you. I'm simply a mad girl. Morris! Morris! You better look for a calling, let him come out, jare. Morris! Tracy, what's up, girl? How about the guy you went to see? Which kind of rough play be that one now? So you dey there since? Hey! Ha, na wow. Then why not call him and tell him that you're still there waiting for him? You don comot for there? Oh, you still dey the eatery? Oh, okay. But you can't wait there all day now. Ha. My sister, if you take small, you no come, you find your way o. Okay now. I dey shade. All right there. Correct. Oya now. Sister? Yeah, who is here? Ah, oya. Ah. Customer, welcome o. Good afternoon. Welcome. How work now? Ah, thank God o. Ah, you no dey bring all those people come here. You know say una no come out early today. That's why. Nah, abeg do bole for me. Just give me pure water first. Make I drink first. Yeah, give me pure water. Abeg, oya, work fast. I'm hungry. No worry, she go do you well. Na customer now. Make you do me well o. Living a fake life, fake life, fake life, fake life. Nothing is real, oh. Nothing is real. Nothing is real, oh. Nothing is real. They keep living a fake life, fake life, fake life. Nothing is real, oh. Nothing is real. The more you look, Just imagine. Peggy. Who be that, eh? It's Wendy, open up. Abeg, come in. Hey. How far? Ah. Hey, monitoring spirit. This one when I just enter, now you follow enter, eh? Wetin happen? Which one be wetin happen? Abeg, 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 no curse me. Wetin happen? Oh. The person you went to see, how did it go? Ah, my dear, no mind that idiot o. I left there. Can you imagine? I was already close to the house. That was when he called that he was there. So I told him that I went to get something. Ha, so you're going back, abi? Ah, ah. Why should I go back? For what now? Ah, ah. Tracy. Hey, wonders will never end. Wait. Okay, okay, fine. I understand. But you know what? Please call him. Wait, I should call him. For what now? It's the right thing to do. Eh. E be like say you no know the kind friend wey you get. Ah, make I come go waste my credit, call that idiot. No vex o, no vex. After all, e no concern me, na your matter. So handle am the way you choose. I hear you. You were calling me. So I no hear you. You were saying something about hair. The network was bad. My friend. My friendship. My friend friendship. You know say that's your wig now. That one you borrow me that last time. So, you know you say the wig looks good on me. So as make I come meet you, make you borrow me the wig again. As I wan go see Mr. Collins tomorrow. At least I need to package. You know now. You guys spoke? Yes, so I later called him this morning. Are you serious? Ha. Hey, babe, you will not believe what happened today. Hey! I embarrassed myself in front of Mr. Collins at the eatery. How do you mean? My dear, I saw one girl that embarrassed me a few weeks ago. So I went to embarrass her in front of Mr. Collins. Yes, so I called her names, that she's a runs girl. She should stay away from Mr. Collins. That my friend belongs to Mr. Collins. Oh, Tracy, Tracy. Why are you this hot temper? You shouldn't have done that. Come on. Even if she's one of his side chicks. My sister, you for just lock up now. Haba, must you talk? You too talk. Guess what? What? Who the girl is to Mr. Collins? His wife? No, now. His daughter. His wife is no more. Ah. Babe, you match line o. Why you... Ah, maybe this one dey vibrate my phone. Ha! Mr. Collins. Eh? He's the one calling. Oh yeah, now answer him. Maybe he wants to explain to you what I did today. Hello, sir. Good evening, sir. Fine. Everything is fine, sir. Thank you, sir. No, anytime you need me, I am available, sir. Yes, sir. No, yeah. I won't talk to her. Yes, sir. Tracy wants to speak with you, sir. Thank you, sir. Hello, Chairman. Chairman, please, I'm very, very sorry. Please, I'm sorry about what happened today. You see, that girl, she offended me a few weeks ago, so I wanted to pay back. I'm so sorry, sir. Chairman, please, I'm sorry. Please. I know you're a very nice and generous man, and I wouldn't want to ruin this relationship, please. Just find a place in your heart to forgive me. I'm sorry, sir. All right. Thank you so much, sir. Twale. Look at Hello, sir. Yes, sir. Thank you, sir. Oh, thank you. Thank you very much. God bless you, sir. Anytime. No, anytime. Ah, I available. Yes, sir. My girl, you don tire to stay room? I think say you no wan come out again. I wan nearly call 911, make they help me drag you come outside. E don reach like that? E don pass. Anyway, I was on official call. I was just taking some calls, nothing much. I hope all is well. Yes, all is well. Okay, wahala. Hey, I actually went out with my dad today and I saw that crazy girl. Your friend's cousin or whatever, I don't know what she calls herself. That psychopath? Exactly. Hey! I saw her today. Oh. That girl is mad. I also met her. You did? You won't believe what she did to me. She embarrassed me today in front of that our usual eatery we eat. Are you serious? Simply because she saw me with Morris, she dare open her stinking mouth to call me a prostitute. You don't mean it. I go lie for you? It was the same eatery she embarrassed herself, not me. I think that she knows my dad through someone. She even went as far as saying that me, I came out with someone, or I'm going out with someone that's old enough to be my father. My dad got so upset and told her, "This is my daughter." Ah, hey, that girl no well o, but I dealt with her today. Trust me now. She's lucky her brother was there to save her. Else, heaven would have blessed her with my fingers on her body. Is she mad? Look at that riffraff. That girl is a street girl. A night hustler. When you look at her, you know that her attitude tells it all. Before uncle, what were you expecting? See, let me tell you. Forget all this packaging. She's just package. Everybody can package. She's just packaging, nothing gum body. If you near that girl, nothing. She's just there making noise. Stupid girl. I don't even like her. Anyways, she's not important. I just want to sit down. Let's talk about something worth our time. That's right. Okay, shoot. I dey cook. Huh? I dey cook. You dey cook? You dey cook. Just your food don burn, no worry. No, it can never. I will be back. No waiting. No be the one wey I tell you to fetch am. Go and check o, because I'm starving. I've been talking on the phone since. Hey, hey, everything is fake. The life is a game. All na jeje, they want to make you believe they are high class. Babe, how far now? What's good? Are you kidding me? Ah, ah. Oga Collins gave you 400K. Hey, see my babe now. See groove. When I was telling you that Oga Collins is so crazy about you and he can do anything to make you happy, you think I was joking, abi? Hey, see my girl now. Abeg, do dey come o. Ah, ah. Are you serious? Ah, no wahala o. Ha, as I dey so, omo. See, I dey wait for one big fish like that. Hey, parole dey this night o. Yes now. I dey wait for am. See, this one, I no fit miss out this one. See, this guy hold money. The guy get money scatter. Na big fish. Eh. Okay, no wahala, no wahala. You say na tomorrow? Okay, okay. All right. We'll see now. Enjoy. Bye. Ha! See my girl. Ah, tell her say Oga Collins dey spoil herself. Nothing is real, oh, nothing is real. Nothing. Dad. It's okay, Dad. It's fine. No, no, no. That issue doesn't bother me at all. I mean, it's obvious that that girl is not normal. I will advise you tell your friend for them to take her to the hospital for checkup. Because that girl obviously needs it. What else do you want me to say, Dad? Didn't you see the drama she acted? All right. Okay then. I've heard you. Okay, I'll talk to you later. I love you, Dad. Bye. Daddy. Hey, hey, everything is fake. The life is a game. All na jeje, they want to make you believe they are high class chicks. They are high class. Nothing is real. These are girls who can pay their bills and keep living a borrowed life. Nothing is real about these girls. Hey, they keep living a fake life, fake life, fake life, fake life. Nothing is real, oh. Nothing is real. Nothing is real, oh. Nothing is real. They keep living a fake life, fake life, fake life. Nothing is real, oh. Nothing is real. The more you look, the less you see. Hey, hey, everything is fake. The life is a game. What are you doing here? I have been calling your lines. You refused to pick, sent you messages. You didn't respond to any of them. I know it's because of what happened the last time, but come on now, let it go. I'm sorry. Are you done? Or you have something else to say? I have so many things to say, only if you will listen, but I guess it's the wrong timing for me. God. I am off to work. And again, tell your sister when next she crosses my path, she should learn to behave. I don't like mad people around me. Hello, Tracy. Listen, listen, listen. Are you just going to listen to me now? This whole madness is ruining things for me. Now my friend is not talking to me, all because of you. Oh. You're laughing. You're laughing, right? You think it's a joke? Listen, don't apologize to me. Stay away from me. Stop causing issues for me. Let this be the last time you come in. Tracy, mind your business. Mind your business. I won't warn you again. Eh, Morris, I don't understand. Na me you dey shout for. No, tell me, na me you dey shout for. I don't understand. Eh? Eh, no shout for me o, no shout for me o, because say me and you dey run things, you come dey shout for me anyhow. Which kind nonsense be that one? Because you say you dey connect me with big big men. Eh? Oh, I don see am finish now. Eh, I don see am. Because that babe, you dey show yourself. I no understand. Abeg, when you pack well, no come my line again o, no come my line. Which kind nonsense be that one? Eh? Hello, Wendy, how far now? You dey your shade? Abeg, I no fit come now, I no fit come. Eh, I dey very tired. I dey, in fact, all my body just dey pain me. I no fit come. And this Morris guy just spoil my mood, seriously. Eh, me and you go talk later, yeah? All right, babe. Oya, take care of yourself. Abeg, come dey call me. Hello, Chichi. Ah, which kind thing be this one now? Which kind wahala be this? When did I send you money? Eh, you think I planted a tree of money at the back of my house, abi? Keep quiet, my friend. You have to manage yourself. Everybody, make everybody, make dem manage theirself. The country dey hard. Make everybody manage theirself. I no get money now. Make una no dey put pressure for my body. Ah ah. Which kind nonsense be this one now? Every time, money, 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 money. Every time. What is it? The country dey hard. Everybody dey hustle. Abeg, see, don't call me for money again o. I don't like it. Don't call me for money. Because I put money for inside my breast, abi? Abeg, bye bye. Ah, which kind nonsense? Every time, money, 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 money. Ah ah. Person no go rest. Abeg, make I go dress up. Make I comot for this house. Which kind No shortcut. Hey, Mercy. There is good news. Tell me about it. Well, your sister now has a job. A job? I got a new job. This job is a good one, a really good one, but the only downside is the job will be taking me out of town, say 2 days, 3 days. It depends on the demand for supply, you understand? Eh? So, I am officially handing this business over to you, like you've always wanted. So you take care of it in my absence. So I can focus on the new job. I will do just that. Congratulations to you. Thank you. Congrats. So tell me, what kind of job is that? It's a marketing job. Marketing job. I market cosmetics for a new company. This company is actually in Canada. They are not in Nigeria. They just recently opened a new office here in Nigeria. Yes, and they recruited us to, you know, help them advertise their products, you know, so that it can be everywhere around town. And since it's still a new company, they don't want to start opening branches everywhere. So they decided to open their branch here. Then they can now send us out for marketing. You know how it is now, but it's actually a good company. And I was just lucky. I was lucky to be amongst the chosen ones. Hi. Ah, sister, this sounds really good. But, sister, I hope it's not this kind of marketing business that if someone did not patronize you, you will not get paid. Ah, mba, mba, mba. No, which kind somebody not patronize you? It's me that is telling you now. You trust your sister. Me, I have done my background work on this company. You trust me. Ah, I trust you. This company, whether they sell o, they don't sell o, month ending, they count your money. Gboza. Trust me now. I did a check. If that was the first question I asked him. I told him, I said, "Manager, hope month ending you will not tell me." So he said, "No, no, no, not at all. That when I work, they'll pay me my money. My own is just show up, tell people, you know, because of this big, big brands, you know, that I've already established in this company. So you just need local people to carry. They need this product to be in every part of this place. You understand? That's why they need us. It's not like maybe they don't even have money to do advert o. They're just still using it to still help us. So money for them is not a problem. So we sell o, we don't sell o. They just want to chase out those big brands and bring it there. And guess what? What? Their products are very cheap. Very cheap. As I speak to you, even just yesterday here, you need to see how the shop, it was full. Wow. People were just carrying lipstick o, lip balm o. Ah, ah, you need to see powder. Eh? My colleague on a sitting sold 1 million naira. That's, ah, ah. Lest I forget, if anybody comes here to ask of me, are you listening? I hear you. Tell them you don't know me. Tell them that I am just a customer that comes here to buy bole and leave. Are you listening? Don't go and be running your mouth o. You do not know me from anywhere. Sister, okay, I've heard you. But if I may ask, why? It's your business. You just said okay, and now you are saying if you may. No, you may not ask. You don't have the right to ask. Uh-uh. You are telling you something with peace. You are saying if you may ask. But let me check bole there because I know you don't be checking it. When I leave in this business, be checking every 2 minutes. Don't come here and be telling me if you may ask. In fact, we just pray that we'll have good customers. Sister. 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 Hey, everything is fake. The life is a game. All na jeje, they want to make you believe they are high class chicks. They are high class. Nothing is real. These are girls who can pay their bills. Keep living a borrowed life. Nothing is real. Wait, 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 wait. How far now? What is how far now? You collected my wig and told me you were going to return it in 2 days' time, and then you disappeared. I've been calling your number, you deliberately refused to pick my calls. Kemi, why? Shh, na public we dey. Wetin be na public we dey now? Why you embarrassing me? When you borrowed my wig, you didn't know it was going to be embarrassing when you don't return it. I tell you say I'll give you back now. Why you dey embarrass me? Why you never? Abeg, give me this thing. Idiot. Kemi, why you dey do? Kemi, why now? Give me the wig. See the way you even rough handled my wig. You could not even stretch it. Kemi, why you Because it's not you that bought it, abi? Which one is, ah, why you dey, give me now, give me. See, respect yourself o. Idiot. Carry your mad girl hair comot. Kemi, why you dey do like this now? See as e be like amoeba, shapeless thing, straight thing, nonsense. Madam, abeg, no vex. Where the shirt? Wetin na? You dey craze? Are you stupid? Sorry. You see say they remove my wig, you come dey talk to me, and you can't you see the jobless people? Can't you mind your business? No vex, abeg. Which kind? I go use it to whoop you. How I wan be like amoeba? So ordinary wig. Ah, what is wig that I cannot buy? What is wig? Me wan fit buy one full building or warehouse of wig. Now you come dey embarrass my life so. From all you've told me, you brought this on yourself. If you had simply returned the wig, all this wouldn't have happened. So na person wig you give me the last time. Abeg, babe, no just start, no start. Abeg, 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 abeg. Please, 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 please. Do you know the sacrifices I've gone through for that girl? You know what I have done, the guys I have connected her to. I've never asked her for 1 naira, not even a cut. Can you imagine? See the way she just embarrassed me just for ordinary wig o. Ordinary wig wey I know say me, if I go market now, I go just buy the full shop. She just embarrassed me like that, but no worry, I go do am back. Eh? Uh-huh. Tracy. E no get person wey dey give award for payback. Abeg, respect yourself. You don do. Make e end for here. Uh-uh, wetin? I've heard you, I'll try. Please do. Uh-huh. Lest I forget. I told Mercy that she'll be the one now that will be handling the plantain business. And now, since this my new job dey take my time. Eh? Yes. Guess what? As we were talking, Hey, my sister, guess who came in? Mr. Collins. No, now, Beauty. One of those my friends wey I dey tell you about now. My darling, as I see her, hey, e be like make ground open. Hope say she no see you. Me ke? Hey! Shapito like me. I dodge. Immediately I saw her, I just hid myself somewhere. Trust me now. Ah, you try o. If na me, I no near that shade. I swear. Hey. Ah, wetin I Baby, your phone, your phone, your phone, your phone. Pick. Abeg, leave am. Leave wetin? You no know whether na money dey come. Which money? Check, check, check. Na my siblings dey come na. Ah, dem no wan make I rest. I don tire o. Which kind wahala be this one na? Na problem dey. What's up? Eh, now dem want normal thing now. Dem want money now. Make I pay their school fees, all these kind things. Babe, look, the load I'm carrying is just too much. I no wan pick this call. Abeg, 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 abeg. Ah. I understand. I understand it's not easy, especially when you have a lot of siblings under you. Anyway, everybody gets your own problem. Me sef, my mama, we borrow money that time my father health dey down before he died. He's running into 3 point something as I speak with you. 3 point what? 3 million plus. Hey, how come? My sister, I didn't know that the money I've been sending to her to offset the bills gradually, she wasn't even doing anything. Na wow. Why? My dear, it's very funny. She said, oh, I found out that she was using the money for church contributions, you know, donation and everything. As woman leader now. Hey. At least she would have used the money for that purpose instead of using it for all these church contributions and all that. E no make sense now. It was Mercy that even told me. Mercy went to the village and found out that that's what Momsy has been doing. My dear, when Mercy called me on the phone, tears dropped from my eye. 3 point something million. And Momsy just dey carry money dey dash people. Which one I wan talk finish? Abi na Emeka? After he use me, me as I be like this so, stand shorty, collect loan. Emeka carry money buy car. Buy car, e no reach am o. I no even say, at least you take am work, bring money. Emeka abscond. People gather, begin clear my provision shop, remove every single thing from my shop and left me dry and empty. As a daughter, wetin I go do? My mama, I can't leave am make dem embarrass am. No, I won't have allowed my mom to be insulted in the village. So as it stands, na gbese I dey pay my sister. Na im make me dey see reason with this hustle thing wey you introduce me put o, because if not, wetin person wan dey hustle all this? I go dey content na with wetin I get. I gats hustle. Let me pay all these debts, clear them and avoid any insult or embarrassment. I understand. I know everything. I know as Emeka take misbehave. That boy, na God go punish am. He made you pass through a lot. Eh? Now he landed you into doing this bole business. Can you imagine? Eh? Which kind of wahala be this one? You know say na you I still even get to thank for that one. Thank you. Tracy, you be person. Kai, you be person. Thank you so much. Tracy, after my provision store was cleared, even though you were just a customer, a paying customer at that, you didn't even say, ah, this one. No, you still brought out money and say, take, start up something. And that was how I started my bole business without even asking me to pay you back. How many people can do that for you? Show me one person that will do that for you. Show me. No person except angel or God himself. But you do am for me. You stand and you show me say people still dey this world. See us now. This business, no be you still put me. You still look and say, Wendy, this your suffer e don do. Come, make I enter you for better life. See me now. You come still put me for this one. Tracy, you be person. You be person. Don't worry. You know say the streets, the hustle, this runs wey we dey do no easy o. We need to save up money, start up a lucrative business, and then resign and focus. That's what we need to do. Ashawo no be work o. I swear, ashawo no be work at all, at all. No, just forget about this whole thing, you know. Start up a good business and get focused. That's all. Tracy, I'm surprised. I no know say you get sense like this o. No, because I'm supposed to be the one giving you all this advice, and here you are telling me all of this. I'm super surprised at your intelligence. Please, just leave that. I have plans. And good ones at that. Very good ones. Thank you. You're a good friend and a sister. Thank you. You're welcome. Yes, hello. Baby girl, I told you that hair is 1.2 million for last. 150, 1 million 150K. You and who? You want to send me to my village? I beg, be serious. When you want to buy hair from one of the latest salons. This is the lady, boyfriend snatcher. So na you no wan pay my sister, abi? Na she snatch my boyfriend. So na you. See, listen, make I tell you now, eh? Listen, make I tell you now, as e dey be like this now. I'm sure you're mistaking me for someone else. I don't have time for this. Am I blind? See this girl o. I dey tell you to comot. I dey tell you. I dey tell you now. Wetin dey sup now? Wetin dey sup? You go transfer that money for her now, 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 now. If not, you go collect. 500K now. Fast. You wan collect? Transfer the money fast. Who be this one now? Madam, abeg give my money. Transfer the money now, now, now. Transfer the money, give am. It's sir. Madam, abeg give my money. Transfer the money, give am. I said, what is going on here? Are you mad? I'm talking. Okay. I'm talking. Okay, what beat me? Are you out of your Okay, what from me fight? Look at this small rat. What? What's going on here? Huh? See, see you, eh? Wait, see you. See you. What's the problem? Wait, wait now. Yeah. Hello, Mama. Good morning. Mama, how are you doing? How is everyone? Mama, Mama, I'm sorry for the way I spoke to her. Even Patrick called and I was a bit rude to him. Mama, I was trying to resolve some issues in my office and then their call kept on coming. And Mama, look, I was in a very bad mood. Okay, it's fine. I'll talk to them. I'll call them. I'll call them later, Mama, please. Hope you're fine. What about the roof that the wind blew off? Oh, that's good. That's good. I'll try and send them money. Mama, wait. Chiamaka and Friday should wait so that I can attend to the need of those in the university. Okay. No problem, Mama. No, I will send them money. Eh? Amen. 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 Okay, thank you so much, Mama. Mama, I need to go to work right now. I'm running late. Eh? It's fine. Okay. Hi. God. How do I meet up with all this responsibility? Hey, hey, everything is fake. The life is a game. All na jaja, they want to make you believe they are high class chicks. They are high class. Nothing is real. These are girls who can pay their bills. Keep living a borrowed life. Bros, nothing is I need one powerful car. When I go take enter occasion like this, everybody mouth go just open, you know? That kind powerful motor, yes. Get one powerful Spada wey dem bring for me now. Yes, so that you go enter for wetin you wan use am do. What if the owner come come? Wetin be the owner don come? Ah, no be me dey package work. I don tell the owner say na 4 days time he go collect him motor. As he dey talk to me now, me I go just arrange am for you sharp sharp. You carry am go. Then when you don finish, you go come carry motor. Okay. As per Tracy, na him carry, na him tell make I come reason you. You understand? Na him make me dey here so. How much you go collect from me? You see, a powerful car. It's a 100. Eh? 100, 100 wetin, oga? Ha! No, na house I dey buy. Wait o, no be you say you want powerful car? Okay, wait, how much you wan pay? Ha! Oga, you know say you be Tracy customer. Yeah. And she tell me say you go do me well. Make I give you 15K now. 15K? Eh. Na keke abi na wheelbarrow you wan collect? Oga, na half day I wan use. E no even reach half day, just a couple of hours. That's what I want to. Wetin happen now? Na you go. Oh, you don do. Wait, wait, no talk too much. Make I add 3K on top, maybe 18K. 3K. Uh-huh. Na bicycle I go give you. Oga, wetin be this one? Okay, don do. Make final offer, oga. Make we leave am 20K. Make I give you na, na, na. You know. 20K for powerful car. E be like say dem no give you orientation. Tracy no tell you how much. I wan give you powerful car. See me, I tell you, na 80K me I go collect last o. Wetin be what you dey there dey price? Na keke na pepper. Come first, come. Me and you no dey quarrel. Shift, come. You know wetin go happen, eh? Make I go. I go come back. Make I go reason the matter. You better go reason am o. Reason am well because e be like say you sef no dey used to dey rent car. How you go dey rent car, go dey call that kind money, abeg? Go reason am before you come, abeg. Ah, and as you dey come, I don tell you, na 80K. Except maybe you no want motor. Oga, Tracy go talk to you for phone. 80K no go work, but make I first go reason the matter first. We go talk later. Go reason am. See, make I tell you, you better go reason am o. Ha. If fine girl finish, you want powerful motor, you want power, dey price the 15,000, 18,000. Na keke na pepper you wan carry. No, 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 the risk wey I dey take to arrange motor wey dey powerful, wey go come out for this your fine color. Ah, where una stop? Spider no bad now. You for wire am 30K. Eh? Uh-huh. You go collect am now. No, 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 babe. I would rather go to a car stand. At least, no, abeg. That mechanic, I no trust am. You know, when I go to a car stand and hire a car, it's better for me. Then when I'm driving, my mind will be at rest. It's as simple as ABC. Look, don't even go there. Their own might be very expensive. We'll try am. Eh, we won't know if we don't find out now. Me, I'll go there and make my findings, at least to know their cost. Okay, no problem. Suit yourself. In fact, I think I should even go there now. Yes, let me go there because there's no time. I need to sort this thing out today. I only have today to do all of this. Let me just start going there. I'll see you later. Okay, wait, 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 wait. Let's go together. Let me dress up so we can go together. It's better. Eh? That's better. Let me wear something better. Hurry. Which one be hurry now? Hurry, because you go want do makeup. And today you go want catch big fish. Hurry. You suppose know my matter now. I no get time o. Eh. Ah. Babe, wetin you get for this house? No water, no nothing. Ah, wow. Living a borrowed life. Nothing is real about these girls. Hey, they keep living a fake life, fake life, fake life, fake life. Nothing is real, oh. Nothing is real. Nothing is real, oh. Nothing is real. They keep living a fake life, fake life, fake life. Nothing is real, oh. Nothing is real. The more you look, the less you see. Queen, Queen! Oh my God! Oh my God! Oh my God! Oh. Queen! Oh my God! It's Wendy! Yes. Is this you or I'm seeing someone else? Come on. Who else if not Wendy Edozie? In spirit and in flesh. You're looking so good. Thank you so much, my darling. How are you? You're not looking bad yourself. How are you? I'm fine. Ah. Beauty told me she saw you. And you promised to call, but you never did. What happened? My bad. Listen, I had so many meetings to attend to. It was just here and there, so many activities, and I just got caught up with time. But I'm sorry. Please tell her I'm sorry. It's fine. How is she, by the way? She's fine. Oh, God. You know what? Tell her before the month runs out. Okay. I'll just try to reschedule a couple of things, then come see you girls. What do you think? That's perfect. But before I forget, give me your number. I don't want to miss this chance. That's fine. It's 0. Okay. Okay, 7. Hey, hey, every Everything is fake, the life is a game. All na jajati, they want to make you believe they are high class chicks. They are high class. Nothing is real. These are girls who can pay. Hello. Where are you? I'm at the hotel you told me. No, I can't go in until you get here. No, I don't want to go in to wait for you. You know what? I'll just stay parked outside till you come. Of course. Stop. It's not funny. No. Come on. You're silly. It's okay. Please hurry up, okay? I won't stay here for too long. Silly. Of course. Yeah. Wendy. Emeka. Wendy, na you be this? What happened to you? Why are you in the streets begging, looking all dirty? It's a long story. Abeg, make we no go there, abeg. Wendy, abeg, you fit find me small money, abeg, make I take chop, abeg. Wendy, I know say I offend you, but no use because of wetin I do you say you no go help me again. I dey very sorry. Na mistake I do. Abeg, just small money, abeg, make I take chop, yeah? Yeah? Huh? Thank you so much. Eh? I know say God don already bless you. And he go dey bless you, dey go. Hmm? At least I fit chop better food today. Hey. Hey. Wendy, abeg, no vex o. I fit get your number so that I fit call you later. Abeg. Eh? Just your number, abeg. Wendy. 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 No short. This is the lady. Boyfriend snatcher. So now you no wan pay my sister, abi? Na she snatch my boyfriend. So na you. See, listen, make I tell you now, eh? Listen, make I tell you now, as e dey be like this now. I'm sure you're mistaking me for someone else. I don't have time for this. Am I blind? See this girl, oh. I dey tell you to comot. I dey tell you, I dey tell you, you wan move. Wetin dey sup now? Wetin dey sup? You go transfer that money for her now, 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 now. If not, you go collect. Fast, fast, fast. 500K now. Fast. You wan collect? Transfer the money fast. Who be this one now? Madam, abeg give my money. Transfer the money now, now, now. Transfer the money, give am. It's up. Madam, abeg give my money. Transfer the money, give am. I said, what is going on here? Are you mad? I'm talking. Okay. I'm talking. Okay, what beat me? Are you out of your mind? Okay, what flog me fight? Look at this small rat. What? What's going on here? Huh? See, see you, eh? Wait, see you. See you. What's the problem? Wait, wait now. Yeah. How far? Have you been here since? No, not quite long. I got here. Queen, are you okay? What is it? Beauty. I was harassed today by some strangers. What? And the girl with them accused me of snatching her boyfriend. What? Wait, are you sure they didn't mistake you for someone else? No. The idiot of a girl confirmed it that I was the one. She even said that she's seen me with her boyfriend several. So the guys compelled me to pay a sum of 500,000 to their sister for compensation of snatching her boyfriend. A boyfriend I don't even know. Now, wow. Babe, this is serious, so. But what did you do? As I was thinking of what to do, Morris showed up and had it hot with them. So they had to let me go. Thank God. Thank God Morris came into the picture. What would you have done? You know, if it weren't for Morris, if those guys were ready to do their worst, they were never going to let me go. But can you imagine me, Queen, being accused of snatching somebody's boyfriend? Crazy. Me wey no dey see man. I no even send anybody papa. No. I just can't take that humiliation. It's okay. You can imagine. It's okay. At least, let's thank God nothing happened to you. And they didn't take anything from you. Yeah. I'm even worried. I've been calling Morris, but he's not taking my calls. I only want to appreciate him, you know. He stood for me. He came as a superman and he rescued me. I just wanted to say thank you and explain things to him, and I'm just worried. It's okay. You can send him a text. And try calling him later. What do you think? I'll do just that. Okay, let me just Send him a text message. It's okay. You try calling him later. For now, I think you should go take a shower so you can cool off. You've had a bad day. Go. Oh, really? Mm-hmm. Go, okay? Listen, just go inside and take a shower so you can feel better. A cold bath. Bella. It's crazy people. Are you sure? Yes. Are you still there? Go now. Sorry. I said I don't want to hear stories. Just go and pay your school fees. Yes. Yes. Don't misplace the money the way you did last time. I will not take it. Money is not easy to get. Don't go to school to start living extravagant life. Oh. It won't be nice. Just try and manage yourself, please. No wahala. I'm going to talk to the others. I'll send money. All right. Amen. Amen. All right. No problem. Eh? Tracy, Tracy, Tracy. Wetin happen? Give me five first. Give me five. Now you go. Tracy, wait, wetin happen? My today sweet me die. Why you come dey excited? Dem be like say dem buy you motor. Dem buy me Canal Trek, and I dey walk you. Wetin happen? Gist me. Hey, my today sweet me die. Tracy. Okay, ma give you gist. Okay. I saw one of those my friends today. Okay. When she saw me, I was like, I just drove into the place where she saw me. Immediately this girl see me, everything changed. Tracy, success is sweet. I swear to God. God punish poverty. Ah! Poverty na bastard! Tracy, you need to see everything changed. You need to see the respect, the flow. We just, she didn't want me to leave. She was just like, we just felt like we should just go on and on and Tracy. Why she no go respect now? You no confirm the packaging. No, now confirm am now. You package well now. I package. I package. They suppose bend down for you. I gallant. Are you serious? So what about the guy you went to see? Ah, oh, Tracy. Like you talk, I package. Okay. I package. You full ground. I dey see am. Tracy. Immediately he saw me with the car, the respect tripled. Tracy, the guy say my own hookup na high class. Me, I don dey high league. And, no, I don come for local league. I no dey do local champion things again. I dey high league, Tracy. Oh well. We just got talking, you know, a little chit chat here and there, and well, we had to fix another date, you know, so we could spend the night together. Is that what you did? And you came back with nothing. I don't understand you. I no understand you, babe. Wetin dey work you? Which kind paro be that one now? Wetin dey work you? Your blood too dey hot. You see, that problem you get, you're full less. Me? Wetin be my second name? Tell me. Monica. Wetin dey worry this one? Alert na! Gbagam! The guy knack am. 400K, babe. Hey, girl! Na correct money be that o. See, dey talk like this. As I see the money, I go wan shout. But you know now, I be Mrs. Packaging. I come take am slow. I come just smile. As you teach me, I just smile. I come say, ah, thank you. You know, me no be like I never see that kind of money before. Ah, you know wetin mean? My 400 man just buy fuel or something. Babe! Who dey do am for this town? Who dey check am? Who dey zuzu? We dey work. E dey show. The alert dey. Kpakan, kpakan. Babe! But you know, some people wan down me, sha, when I wan down that excitement, as I, because I see, you know now, Emeka now, I just, ah, my darling. I don't understand. Which Emeka? How many Emeka you know? That my stupid dirty ex now. You don't know him again. That bastard. Ah. That dirty boy. Tracy. This guy came to beg me for money to feed, to eat, babe. Emeka was not looking okay. At the beginning, he didn't even recognize me. Oh. He was looking at me funnily, and though even myself, I didn't recognize him. When I check am well, na Emeka be this o. Ha! Him sef look me say, "Ah, this girl, the transformation don obvious o." I understand. My sister. Hope say you no give her anything o. After all he did to you, hope say you no give her shegbain. Because of wetin he do me, I go come do am back. Babe, I give am 3K make he take chop food. You need to see, this guy was wearing rags. He was looking so dirty, scruffy. Babe, you will not understand. Hi. Na wa for you, you dey dull o. You dey dull. Why you give her money? Na wa for you. You need to, like, you Hi. Hey! What do you do for here? Who be this bastard? This dirty thing. See how you dey smell, see fly. Please, sorry, I want to talk to Wendy, please. You want to talk to who? I don't understand. I don't want to talk to you. Well, Wendy. Ah! Hey, hey, bad luck, bad luck, bad luck, bad luck. Hey, hey, oh, Tracy, I want you bad luck for my life. Your face. You dey smell, I don dey smell here. Leave this place, my friend. Please help me talk to her. Talk to what? Oh, this place dey smell. See your mouth dey smell. You no brush. See you're dirty. You want to come and meet fine girl? Sorry, sorry, sorry. But I get her from here. Sorry. She said, "Make you comot for here now." Which kind of nonsense this one now? What kind of thing is this now? Wendy. Ah! Please now. Abeg, get her from here, joor. What is wrong with you? How come they make me dey touch you? Come, I will use these slippers on you. Wendy, Wendy. Abeg, help me open my phone now. Please now, Wendy. Wendy. Oh, my, hey, I don't Wendy. Wendy. Leave this place now. That's like smell here. Imagine o. Ah. Oya, come on, wash your hand. Okay, what? No, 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 touch me, no touch me, no, no. Hush, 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 go there, go, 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 wash hand. I want to thank you for honoring my invitation. I called so many times and you weren't taking my calls. But I'm glad you're here now. I was busy as at the time you were calling. Oh, I see. I thought you were angry. I tried to get your attention, but when I noticed that you weren't coming forth, I decided to let you be. I'm sorry about my actions. The way I reacted, I'm really sorry. You know, there's something I fancy about you. You're a good guy. The other day, you saw me in troubles and you came to my rescue. Not minding you could also get yourself into trouble. You know, I like that. Thank you. You're a good friend. Well, let's just say that's how I was built. I mean, when I like someone, I am emotionally drawn to someone. I see myself giving a lot for that person. I'll do anything, everything for that person. I'll put my life on the line for that person. The other time, you ignored my thank you. Hopefully this time you accept it. Thank you. You're welcome. No smile? Babe. Everything is fake. The life is a game. You know these people are big men and they don't like to be kept waiting. Make you believe they are high class chicks. Babe! Ah, what is it now? Why you want to shout my name now? Hey! I need to package myself very well. Baby girl. Eh? Take a look at me and tell me how I'm looking. You look sexy. Ah. Eye-catching. Oh my God. In fact, any politician that sees you will not let you be. Ah, I pray, oh, I pray because I want to catch big fish. Hey! Hey! You don already catch am now. What are you talking about? Look at her. Abeg, how do I look like? You know already. You're always on point. Sexy. Ah, but the only downside be say Small problem dey. Ah, this makeup make you resemble monkey, sha. Eh? Na me you dey call monkey? You be gorilla. You no well. Oh, yeah, see, baby, don't make me vex. I'm just joking. Come on, I was just joking. Come on, you know, you're sexily on point. Oh my God. You look beautiful. Ah, babe, hey, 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 hey. Wetin I see like that? The way you take package these two things wey dey front, the other one remain small make the four come out. I want it. You no get mind to see this thing, eh? You go tear eye comot. Babe. Abeg, leave me. See, first of all, wait, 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 wait. Let us pray. Wetin dey worry this one? Ashawo dey pray. I no understand. Which one be ashawo dey pray? Even native doctor wey dey do jazz for person dey pray to God make e work. You dey ask me whether ashawo dey pray? No, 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 I no follow. Make we dey go. Abeg, time no dey. Eh, hold am, hold it there. Drop your bag. Why? Oya, fast. Drop am. Drop the bag now. Make we pray now. Oya, hold my hand. Bring your hand now. Why you dey do like this? Must I hold you? Oya, make we pray. Father, Lord, in the mighty name of Jesus. Oh Lord, even as we go there, make your favor begin to pursue, overtake us in the mighty name of Jesus. God, make everything just dey work out well. Favor, favor, favor. Na so so money, money, money go. Anybody wey see us, we will be so attractive in the mighty name of Jesus. Hey, Father. Wetin I dey pray, you dey look me? I no understand. I wonder when Ashawo and God become a companion. Close your eye now, make we pray now. Abeg, make we dey go. Time dey go. This people go leave us comot. Babe, I wan catch big fish. I no dey for this one you dey talk. Oya, see, wait, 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 wait. Oya, make I conclude my prayer. In the mighty name of Jesus. Father, thank you for your favor, for everything. As we go, we go in peace in the mighty name of I saw you. Yes! I saw you a day before that day. Do you want to tell me you didn't go to the mall? I saw you with a woman. You even went as far as opening the door for her, and you drove off with her. All right, I admit that. I was the one. I came in 6 days ago, but I've been very busy. Yes. Oh, really? Busy? Busy with women, of course. No. You know my kind of job. I'm an architect, and my boss cannot do any work without me. Yes. Believe me. I don't even know why we're still having this conversation. You know what? Just get out. I said, get out. Get out of my